My guy. My guy. How far? Abeg, you fit do one thing for me, abeg. Yes. How far? How you dey be now? I dey, I dey. Shebi you dey go that our side now? Yeah, I dey go your place. Abeg, you fit help me drop this thing for my wife? Ah, wetin be this? Na food stuff, abeg. Just help me give am, because before I go come back, time go go. Just help me give am. Say make him cook, make him dey cook, so that he go fit cook something before I come back. That's five first, abeg. Yeah. Because that place where I dey go, I fit take. No, na true, na true. Abeg, first, abeg. Ah, boy, you dey try o. See all this thing wey you buy. Guy. You go fit help me deliver am? Yeah, I go do am, I go do am. For this economy. Ah. Yeah, that way you dey talk, abeg. You una dey enjoy. Abeg, you go help me do am. I go deliver am. Yeah, thank you, thank you. I go help you, I go help you. Abeg. I dey with you. Wait, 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 wait. Ah, wait. Why dem dey fight under this hot sun? Oga, me see na prank, abeg. Ah, oga, na prank. See camera now. You no see camera there. Hey! Oh, una dey do prank video. Ah, wetin concern you sef? Comot your abeg, abeg, comot. You dey spoil our work, jare. I think say una dey fight. I no know, say, I think say una dey fight. This young boy, say. Photo. Hey! We will handicap. Abeg, guy, abeg, una see bag wey I keep for here? We no see your bag o. E get one bag wey I keep for here. Na food stuff o. Yes. Go find your bag, guy. Yeah. Ah, how far? Hey, guy. You don help me give my wife? That my, shebi you don give my wife, abi? You meet am for house when you give am. Yeah? You don carry the food stuff give my wife? The food stuff? Yes. Yes now, wetin I wan ask you again? Why you dey look around now? The food stuff wey I give you. You meet my wife for house when you give am. Answer me now. Oga. Na that purple bag wey you carry for hand. Yes, na purple, yes. I keep am here, I keep am here. Yes. Ah, that boy don carry am now. One boy don carry am now. Hey! One boy do wetin? Jesus. He carry one boy. Ah. Wetin? Wetin? Check that video, guy. Leave those ones. He carry my food stuff. Yes. One boy. Wait. One boy carry. Guy, wait. I can explain. Hey! Explain wetin? We must learn a lesson.